Lettre à la mer, en Bretagne. J'ai vite fait cette nuit avec la route qui m'arrivait dans les yeux comme un ciné d'asphalte. J'ai vite fait pour te revoir. L'aube n'en finissait pas de bâiller dans son plumard d'oie de fusain, et cette radio allemande qui essorait sur Mr. Hertz, la musique du plan Marshall. C'était Francfort, je crois, où tu n'es jamais allé ni moi non plus. Entre deux cris de saxophone, j'imaginais Paul Valéry et ses œillades à ton museau d'éternité. Je pensais aussi à la philosophie perverse du homard réclamant son visa pour l'Amérique et se délestant subito de sa carcasse pour finir tout mou et minable dans une gueule à la française. Vrai. La mue de ce pauvre petit homard dans ce casier, l'année dernière, entre deux gammes, ce n'est pas une des moindres de mes découvertes. Sous tes jupons de varech, quand tu foutais le camp là-bas, reprendre un peu de sang à la lune. Tu es une galvaudeuse, la mer, et je t'adore. Moi, je suis né sur ta cousine la Méditerranée, tranquille, souriante, avec l'accent aussi. Bleu, certes, plus souvent que toi, puisqu'on l'atteint, à ce qu'on m'a dit, pour les touristes, chaque été, sans doute des combines à syndicat d'initiative. Bref, ta cousine fait le tapin pour le baccarat, on l'a muselée, ce sont les galets qui la retiennent. Le sable, il y a belle lurette qu'il s'en fout. Il traîne à jouant les pins sous le cul des demoiselles, minables, je te dis, la Méditerranée. Ils ne sont même pas arrivés à en faire une opérette potable. Toi, tu as fait la croche à Debussy. Il est vrai qu'il avait un sacré talent. Quand j'ai débarqué ce matin, tu n'étais pas là. Oui, sans doute ton rencard lunaire. Il y avait bien tes cheveux qui traînaient, encore tout mouillés de la nuit, mais ton admirable tête d'écume, loin de mes mains toutes sèches des villes, farfouillait l'horizon de je ne sais quelle hâte à recoudre des draps de coutil bleu lavasse. Que tu es mystérieuse, la mer. Où pars-tu loin de moi quand j'arrive tout gris d'essence? Vas-tu regonfler de ton sel quelques baleines d'Anaïde ou te perds-tu en conjectures langoustines? Joues-tu avec ces bateaux riches jusqu'à les démater ou peut-être cajoles-tu le mousse en lui remplissant la mémoire de sardines hors commerce? Les rocs jaloux te crachent à la figure et toi tu les lapes d'un coup en les laissant debout dans leur connerie de granit pendant que tu ravales ta vague travailleuse. Tu les pompes, les rocs, tu les écorches pour te broder la dentelle où tu dors le soir avec tes chevaux de marée haute, tes chevaux. Parlons-en, ils hennissent à m'en faire perdre toute la musique. Sur tes tringles de rocaille, il fait beau les voir dans leur galop d'équinoxe, éructant tes baves d'outre-monde et broutant les esquifs guignols. Les chevaux de la mer ne traînent qu'une idée. Tu peux rajouter cette couronne au cimetière marin, ça ne me fera pas faute. La métaphysique, tu le sais, ne fait pas le poids d'une palourde. Tous ces noyés en puissance et qu'on appelle les estivants, que font-ils donc avec leur œillère chaise longue? C'est toi le spectacle, et ils sont sur la scène, nègres saisonniers, à tirer la couverture, pendant que tu leur sers la soupe et des souvenirs de café du commerce. Que tu es bonne, la mer, d'exister pour ceux qui ne te voient jamais. Les jouets en caoutchouc, les petits seaux et les petites pelles, les bouées dites de sauvetage aussi, peut-être. Tout cet attirail impersonnel te rendent bien plus hommage dans leur candeur inhumaine que le vieux monsieur ventre à l'air, le goujat, qui t'arrime dans ses jumelles, ou que la pin-up qui te brasse vers les midis quand tu es repu calme et désolé. L'idée que je me fais de toi, vois-tu, est d'une autre planète, pour ne pas dire d'une autre qualité.
Lorsqu'il m'arrive de parler aux hommes avec un parti pris de sincérité, tiens-toi bien, je dis que je ne t'aime pas, que tu me fais peur, que je t'ai entrevu par hasard au cinéma ou à Deauville, quand tu es de service. Bref, ça fait toujours son petit effet. Et l'on me demande pourquoi, avec l'à-propos de gentillesse qui caractérise les bonnes relations. Tiens, il n'aime pas la mère, ce petit. Eh bien, on va lui demander de s'expliquer. Alors, du tac au tac, je leur réponds « parce que j'ai le même mal qu'elle ». Et il rit à cordes cassées. Ah, le mal de mer, le mal de mer. Ils ne savent pas ce que c'est que le mal de vivre, ces imbéciles. Pas vrai, la mère? Ils ne savent pas ce que nous savons tous les deux, depuis que l'on sait quelque chose, dans cet univers glacé. La certitude que nous ne savons rien. Et tu le sais tellement bien, toi, que l'idée même d'être la mère te fait continuer à être la mère. C'est un peu comme moi. L'idée que je suis un homme me fait continuer à être un homme. Moi qui te pense, me diras-tu, moi qui t'invente et qui te nomme, je pourrais peut-être me bousculer et aller voir ce qu'il y a derrière. Tu ne peux pas t'acheter un Browning pour en finir une fois pour toutes avec tes ressacs et tout le tremblement. Moi, oui, je peux m'acheter un Browning, mais je ne le fais pas parce que j'ai peur et surtout parce que je suis heureux dans ce que je fais. Parce que je ne m'ennuie que lorsque je t'écris. Ce n'est pas de l'ennui, non. C'est de la tristesse, parce qu'il faut que je t'écrive une lettre qui composera mon livre qui n'est pas encore composé, parce qu'il ne faut pas que je meure avant d'avoir fini ce que j'entreprends aujourd'hui avec toi, et avant même d'avoir écrit beaucoup d'autres choses, avant d'avoir encore fumé des celtiques à m'en arracher les éponges, pas les mêmes que toi. Moi je respire avec, toi tu commerces, avant d'avoir mangé des kilos et des kilos de spaghettis à l'italienne, expressément cuisinés par mon amour, chez moi, dans ma maison, parce que j'aime la vie, et que le mal de vivre, dont je t'ai touché une bribe tout à l'heure, n'est qu'une manie littéraire, et que la littérature, oh, il y en a marre, comme on dit à l'Académie française. Vois-tu, la mère, tout ce qu'on a entrepris sur ton dos depuis que les artistes t'ont fait concept me donne la nausée, car il y traîne toujours quelque malversation poético-commerciale qui rend ta beauté monocorde et inutile. Au fond, tu n'es qu'un ciel mouillé, comme mes yeux. Quand je pense à toi sans te mettre sur une carte postale ou dans une symphonie, mais en t'aimant ce matin, de retour des villes où ça sent l'homme, tout seul dans un coin de la plage, et lisant avidement le calendrier des marées, seule philosophie que je te concède, à demain, la mer, dans tes bras.